Hanya hai lam sogo ani YouTube channel o tini hingke boro thang tong nai din rok ang boro thang tong soya o nai tong di pulyani simi pai thak jora hingke se norok sai manai ang boro thang tong bo tabo keseng biang o thang tong nai tong di soya ui thang tong go norok ani channel no kotalung tongka please subscribe khaidi share khaidi comment khaina tapok di ang to rini content mang sero do haipon tini khe kisa biang thang norok no phunuk sinai nai tong di soya ui nai tong di lama ekdom tong hotok mane khetorok ekdom thas thas nong ma kisa phunuk tong thangka lama bo ekdom kaham srai na di soya ui ang bai kereng tong di hingke norok sai manai boro thang nai tong di soya ui thang tong bo seng tabok hingke dotin thana ni wan sok lagi tini hingka hingke seng tabok hingke obo phung ni video si do obo ang nogo thangmani ama obo ke ana ama kisa bisama sajagoi tongo honoi sahoro uskang simi thana mane ang thangmai ang tokha hingke ba tini hingke thanggoi malai tong kheta ama se kamna nai tongo ama kamna nai tongo ke papa hingke asugoi tongo ani papa hingke sing obo nukao asugoi nok bisingo hingke tungplau honoi nukao asugoi video khai tonglai kheta ani ama bai babu sing khortamna asuklai tonglaio kok sai tonglaio khata tabok hingke sing kok sai tonglaio ani ama bai babu busuk boya sing khana anya din rok ang joton sai bongni busak kusu hingke bai ko nai di ani papa no ang yang video khai tongman sebo tam sai tong buma bo hamani bai kisan ko yana siri ani papa sabo honoi nasigo sabo bai kok sai tong nasigo ang video khai manse sabo bai kok sani ko nasigo hingke ang munoi khata bo sabo bai kok sai tong honoi oro mobile o naisano do hingke ang babu no munoi khata ang no se video khai tongo honoi ani babu busuk bura ang khana di ang ani ama bai babu no makhana hamjago bokno kisa sori haimya khani khera kana ang logro gino thango hingke bori busaba tamsa logi tongmaya ba ani ama babu bano makhana hamjago busak kusu ang joton sai busak kusu hingke bai ko babur to khado tabo sabo bai ning kok sai tong honoi rotongo nadian papa busuk swang hingke buma bo haman bai kisan ko gya kisio thui krano muthru tumani abon bagai buma bo hano kundino pogoi maya boikhano hono buma bo hano maya nangena hanai ang ani ama bai babu no asugoi hamjago ang kisapon sori haimya rok khnai mia iko buma hingke tamo buma ba taitam khania sa bor busa thangka hingke mukiting rutugoi tongo mufrai khagoi anu rohnan bagoi tiar khai tongo ta hingke ama hingke basai mangkha ta tabuk mane hamusi thangka bo ang uskango bana sahamani hamusi thangkai ko singke papa bai kene asulaijak hingke ama hingke nasigoi tongphai ta sing baba bai kene asugoi tonglaimani ama nasigoi tongphai nai tong di norok saya ui an babu no bahayeng jak obo hingke sing birthday o sogoi paioi dara obo ke ani mamani basla birthday kalni bini jetha ani dada no kulaio dara song makhan maya khayo ano omo ke bini samajik da mare da sakang puke an basinyo kulaio mo bini mare da samajik ni sawo omo ke ombo basinyo basi song mamang angke jotoni kusu blabon bagai maya khaijago je sabai poni komka basi koto obo ke basi koto ni buaijik ko asuklai kok sai tonglai sing dotino sogoi kyabla aboni bagai dotino borok kom jorao tai ko birthday kal an saka phaikeno ang thoi ke hingke asugoi tongphai bo khatang jagai an sago asugoi tongo birthday kal ko mokhe birthday kal ni bina ama tamjen mane rutugoi tongo kusur keso birthday kal ni bina ama bo basi sikon obo ke tabuk hingke ang bo cake raman jaga o thanggoi kisa video khaitumna hinai state saka kaikha sing cake raman ikhe nugulia do sara barta hairok ni cake rakha hingke sing sara barta o sogolia prayo 2ta 3ta hairok o sogoi na sing abon bagai cake raman nugulia hingke ang cake raman ni video nongno phunuk balia nagar deano ko bo tabuk 4 bosorni yapiri seka 5 bosor yapiri rekha tabo Thia Debroma bini dada masa tongo bo hingke kusu norok nai tong di belai ke maya khayo bano hamjago pi phaikya ni kisira hamjago bano iko bo ang mai bo ang ban jaka sing khortam na mai chalayo diponi na mai chama kala ke sing obo
maisai tonglai khasung tabuk hingke kosa sabai khang sabai si video khasio kolom kha karan kri hinai mokhe ko birthday kal mokhe misti bai chicken suti bazar cake bo hingke cake sai tongo bo misti chaya sing jalai tonglai khata borok se phaya ko apro hingke sing maisa apro hingka hingke sing khorok tamsi chawo borok se phaya norok nai tongdi choyawoi hingke se saimanai ang ta kemano ti salia sing simi ti saka ang kisa camera rok kanan lasio norok saimana ang video rok khanin buin biskango hingke tabuk sing kipil si tonglai kya kipil si tonglai kya sing asuk tongbolia bosaroni exam tongma bagui an bosa kusulogi thangbala aban bagui bosani exam tongo hingke sing horongui tonglia okrani bo exam tongo kusini bo exam tongo hingke ba sing an bosa okrano hingke talainya hingke bo bono bo mamirok songsara nangano hingke sing dotini kipil kata aban bagui sing sal tongsini thango kipil si tonglai kya sing tabuk hingke bazar habui tesa kipil tonglai kita sing bazar habui hatira kistui kipil tonglai kya nogo phai tongta sing norok ani channel ko talong tonga please subscribe khaidi share khaidi ang kokro kasa sana ringa do ano nakar di asung nang sinai bye bye.